i ten piasek tutaj, który szybko woda puści w dół, jeszcze sezonki jakoś tak rośnie. Jakie gleby macie w szkółkach? Jakie dominują? 5., 6. Piasek, czarny, fajny, dobry piasek. Waiting bed, WB, tak to nazywają. Tu będą zaraz kopane w listopadzie, jako strigo, sortujemy. I na wiosnę idzie do klienta, wykonane do szklami. Tu będą grubości tak 30-35 mm ryzą grubości. Jaka to jest odmiana? Tu jest Eliani odmiana. Tak. Jak produkujecie sadzonki wielokoronowe? Frigo, sadzonki frigo, tych malutki to B, to na grubości B, na wiosnę sadzić i to właśnie jakoś WB i ten drugi rok jest do sprzedania do jakiejś grubszej i lepszej jakości sadzonki dla profesjonalne plantatorów. Dlaczego tutaj liście są poobcinane? Do tego, albo tam sezonki nie może być cały czas zarośnięte tutaj tak wysoko. Powietrze w ziemi ma być suche sezonki albo na chorobę, na fungicydy. Jakiego plonu można się spodziewać sadząc sadzonkę wielokoronową? Zależy w jaki kraj, w jaki sposób uprawa, ale powinny być takie sezonki, tych grubsze WB, co mamy tutaj, tak od 700 do ponad kilogram za sztukę. To w przypadku odmiany Eliany, Eliani, tak. a w przypadku odmiany Elsanta? Ozonta nie mamy tutaj WB, tylko Eliani, ale Ozonta podobne. Tak. Dlaczego akurat Eliany? To jest nasza odmiana, tylko mamy tu w Polsce Eliani, jakiś poloplant tylko. Jest bardzo popularne tu w Polsce u producentów. Względu dużo owoce, bardzo wydajne te sezonki i jest na zimę dobrze wytrzyma pod słomę lub pod przykryty i nie ma problemu po zimie. Jest tylko jeden minus, to jest, on jest bardzo na mączniaka. Podatki. No, tak. Ale do mączniaka to można pryskać, to nie ma środki, są w tym jest, tak. Ale owoce tam, jeśli to Eliani już prowadzimy tutaj 5 lat. Tak, zwykłe zbiory. 70-80% jest jakości owoce pierwszej klasy, grube, twarde i nie drobnieje najpóźniej. Ozonta przykład, albo inne tam Sonata, na początku dużo owoce, połowę zbioru już drobnieje. Eliani daje od początku trochę mniej ilości, ale cały czas ten sam ilości i prawie do końca grube przystawki owoce.